Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bafowethu for joining us. Thank you so much for tuning in. I'm your host ST Dlamini. uNkulunkulu ke akanibusise nonke lapha emakhaya. Thank you so much for sharing your time with us and us sharing our time with you. Thank you saints, thank you saints, thank you saints, thank you saints. Igama lami sengishilo ukuthi ngu-ST wakaDlamini, but before we start the show, I'd like us to pray and then we get straight to our today's conversation. Heavenly Father, we thank you in the name of Jesus Christ. We honor and we love you. Nkulunkulu wethu oyingcwele, we lift your name on higher and even higher in the name of Jesus Christ. Be glorified, O God. Nkulunkulu wethu oyingcwele, sikunikeza uzuko lonke nodumo lonke. Ufanele wena wedwa. Nkulunkulu wethu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakudumisa, siyakubabaza, sithi umkhulu wena wedwa ulinganiswa, awusoze futhi walinganiswa namuntu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Baba, angithathe leli thuba ngikubingelele, ngikwamukele. Ngiyabonga. Ngiyaphila. Ya, siyaphila. Savuma ukhuleka nje, uma ukhuleka nje ufika umhlabelelo la kimi. Ithi uyinkosi ephakeme, mbongeni, mbongeni, uyinkosi ephakemeyo, mbongeni, mbongeni. Hallelujah. Hallelujah. Kubaqala ukukubona mama, mongazipha mama your introduction yakho. Yeah, siyabonga ukuthi gcineni finally sikhuluma isikhathi esincane, silokhu sipostpone. We. Namhlanje size saba inkosi yasenzelela ithuba. Hayi, mina babukeli, I'm evangelist Mrs. Buitumelo aka CJ Mathobela, ngishadele kwaMbangula. Ehe. Manje abantu bangazi ngoTumi, abantu bangazi umhlaba ungazi ngo-CJ. And literally umhlaba ungazi ngo-CJ. Yini usuka pho CJ? Yo, but mina, I'm an extrovert person. I'm very multi-talented. I used to drift cars. I'm a first lady at Daveyton. I'm from Daveyton, who used to spin imoto, I'm a 325. Serious? Yeah. Ah. I'm a drifter. Hey, But ke ngayeka kudala, enye adrenaline leyo. And ngidrifter. Angiphuza, ngibhemi, angazani nalezo zinto. Ngishaya nge-high heel ingaka. Ngithi ngibambe ngithi tsi, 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 tsi. Hey, sixabane nobabami. Ngithi lesikhathi I like singing. I'm also a musician. So the CJ come, yeah, it's a stage name. So it just got to attach me, yeah, attach nami. Yahamba nami ekukhuleni kwami. Uma umntana uyavela phela ukuthi yini oyithandayo. Yini ongayi into ezinjalo. I'm very good with maths and science. I was a student on those kind of things. So yeah. But how did you come to a point whereby you find yourself in drifting cars? Like somebody did tell you this thing or what? No, I don't know. Nje, I think uNkulunkulu was just bekangenza njenge-anyanisi ukuthi angiphile ngibonakala ukuthi ngivelaphi, ngiphuma kanjani, yini engiyithandayo ekungeza ezohlukana nami endleleni, you understand, kungabi nento ethi azange uzenze, because I used to do ne-modeling, debates esikolweni, yabona, into ezinjalo, person who's always interacting, yabona, kanjalo ngakhula kanjalo ke. Lo CJ ke yaba inkinga ekhaya. I remember my dad makafika e-res, a re ke batla Boitumelo, ba re o batla Boitumelo. Hayi, a re mitse, hayi, ubaba mabone kahle ukuthi yazi leli gama lika CJ liyangikwatisa. A re, CJ, a re, ah, timer wena o sa tshwana ke go fela ke o la upstairs o anega tsela ya gago le Boitumelo. Then that's how. Kungayiphutha elikhulu kakhulu ungakubuzi ke ukuthola ke that transition, ususuka ke kubeni uCJ, usuba umntwana kaNkulunkulu. I've been a child of God. Ngasindiswa sibancane man. Ko 12 years silandela umama nobaba. Kodwa insindiso yona ngikhumbula kahle, kodwa besikhonze wisile thina. Mara kwaqala ukusindisa umama kuqala, bobaba bamadoda ngasewisile and Davidton Adult Choir. The singing part is from my father's side. We are the artist endlini nje, sinaleya nto leya. Yeah, nabo anti bami, yabona, into ezinjalo. So then kwakusindisa ubaba. Ubaba uyamenywa ukuthi, "Baba Mathobela, ize, kukhona umfundisi uGladstone Bothwane." Baba mabanjwa ligama lika Gladstone because middle name yakhe is Gladstone. It's Martin Gladstone Mathobela. Yazi abantu abadala ngamagama wabo. Wathi, "Man, Gladstone, okay, I'll go." And esikhathi ukhuluma ashushu, bam invite bamathobela izo ushushu, uthi, "Angizoza, angizoza." Ayibeke baba bama jazz, Bra Martin, you understand? So wasindiswa njalo. I remember when baba yaphambili azinikele enkosini. I think we were in Tsakani, something like that. Then baba wasindiswa kanjalo and walibambe ivangeli until ekugugeni kwakhe, washona kanjalo ke. Kodwa ke nathi ke siyakhula ke enkosini. I think konke lokho asithi azange sibe sitoti, but ngizabe nginamanga, you understand? Zikhona amaphutha abantwana kuthini, but uNkulunkulu kuwonke lezi zinto made me aware of everything ukuthi, you know what, you know what, you know what, because like literally, for instance, yona le drifting, it was an adrenaline, honestly speaking, to the point but ngizospina imoto and bengizispina ebusuku. Why ebusuku? So that sibona ama-blue lights, amaphoyisa baweza. Sibonele kude le, ngene emotweni. Hey, ama-traffic cop bebahlala bangigijimisa, bathi, "Le ntombazana le MXD bani?" Ngishaya nge-17 inch, baba. Imoto ishaya nge-heel? Ngithi i-flat tire, ikari yami bekuyi-17 inch. Oh, yes. Yes, na double exhaust, turbo charge, yonke into, and ngizithanda, ngizazi. Baba mathi, "Hayi wena, nkari mshimane wena, wait, nkari mshimane," into ezinjalo. But then and I taught myself how to drive at the age of 13. So uyayibona, in Afrikaans hulle sê ek was 'n lekker pormandag, bengiziphaphela. Yabona, but ukuphapha kwami then uNkulunkulu akulola because isikolo bengisithanda, make no mistake, bengiphapha mara shem isikolo bengisazi, homework zami ngizazi. As I say, being one of the A students, getting into programs, abo Will Smith laba base TV, samkhumbula, they were literally my teachers. You can imagine I'm coming from izandleni ezinjani. So lapho isikolo bengisazi, then uNkulunkulu wangituna from mathematics to communication. Yo, wakwata kabi ubaba because you know abazali bethu basifuna phi, kuma engineering and whatever. Huh, ke eng yona ntho eo? What is that communication? Hayi, my teachers had to come and educate ikhaya lami ukuthi, "No, bayeke baba abantwana yonke kanjani kanjani." Kanti when I get into international communication, that's when I started to study certain political science and whatever. Kanti kulokho uNkulunkulu start to teach me izwi lakhe. Then mangistart ukuteach izwi lakhe, ezinye izinto just faded away, you understand? Kwalahleka nalokho ukudrifta, lokho ukuthanda iy'moto, futhi bengingadlali, bengilibamba itayera, ngiphumela lo from Hong Kong, ngize nalo. Mabathi uthenga ini engaka, ngize nayo from Hong Kong, ngoba Hong Kong it was cheaper ukuthenga ama-parts walezo zinto. So but then ngimbona uNkulunkulu angishifta ukuthi, "Look at this, you have done it, it's okay, you have made yourself, it's okay, but then I want you to go somewhere." Then I remember when I made that decision, a friend of mine came with a turbo superbike car, sport. Oh, i-motorbike. Motorbike. Wafika wathi, "Angithi sowuphumile emotweni, ngena la." Ngathi, "If ngikwazile ukusurvive lapha la, hayi, ngiyahamba la." Eish. Ngoba ispeed into zami. Then yabo ukuthi I It was a true thing ukuthi ngihlukane naso, kanti that habit yangena extension kakhulu. Mina, I used not to like ukufunda. Being a mathematician, you like numbers, you don't like to read a book. So kanti uNkulunkulu wangilahlela eBhayibhelini, angilahlela eBhayibhelini. Ngapha I'm traveling the world and I'm looking at things, ngiyazibona, like literal things, ngizibona. That's when uNkulunkulu started to align me ngezwi lakhe. And as in ngifika endlini, mama ngithola baba kasekho, sekashiya, sengisele nomama. Like, mama, Boitumelo, are you literally, you are eating izwi likaNkulunkulu vele? Awusana Genesis, awusana. Ngingakwazi nokulibeka phansi, baba, ngingakwazi nokulibeka phansi. Kanti God is preparing for a certain time. Makathi uNkulunkulu, "I prepare my remnant," it is true. Makakufihla, fihlela for a certain time, akukhiphe nje njenge-record, yazi, engomeni, ama-studio bakukhipha njenge-album kuba yi-hit ya a certain time, ube relevant. Yeah, so like ke sesifika la suthola the calling, being an evangelist. Kwanoma she was also evangelist. That is why my mother was an evangelist. Mina I'm a word, kwaba ne-word teaching. UNkulunkulu wadiscerna the word. Like, I literally scrutinize izwi, you understand? Then sihlala, yabona, siba naleya nto sobabili. Then ngapha ngihamba ngi-evangelize umhlaba, ngihamba ngi-evangelize umhlaba. Ngapha mangibuya, mama, I discover something else, ma, you understand? Bekuleya nto, kanti that spirit evangelism ingena ngakimi nami, ihamba nami, gijima nami, and Yeah, ne, I don't know kule bafethu sihleli naye ke la umama, njengoba esishilo, sizokhuluma, bese ngisamthatha ngimbeka nje, but the key thing esizokhuluma ngayo la, sizokhuluma nje ngevangeli, the gospel according to the Bible. Maybe let me put it that way, a gospel according to the Bible. So yeah, namhlanje mhlawumbe masivele singene esihlokweni sethu. Ewe, ngiyathanda nje ukuthi the gospel according to, not according to us, because siyazenzela. Mina ngilazi kahle, ulazi kanjani mongayi la? That's why izwi kaNkulunkulu lithi, "Thou shall not debate about my word," because liyiqiniso. Singahlukana sithi, brother ST, ngaphandle kumnyama, wena uthi, "Hayi mvangeli, ilanga lisekhona." Silwe, sihwabhane, but one of us is right, one of us is right. Khona right. But inkinga ukuthi singabantwana bomuntu, sihwabhene, sikhubene ngento ukuthi mina I want to be in a certain position because it's okay, it's fitting CJ, kanti affecta no ST, and seyihlukanisa manje igama likaDlamini, sivela kaDlamini ewumpini kaDlamini, sesihlaze uDlamini. Angazi uyangizwa? Sesihlaza uNkulunkulu ngenxa yokuthi sidebate ngezwi elithe linjalo, ngoba uRevelation 22 uthi ningalishintshi lezwi. Anyone who changes this, let it be cursed. Any curses esivela la masibe zakhe zonke. Why? Because he's God of generations. He needs to be sincere to each and every generation ukuthi mangithe uNkulunkulu ungashintshi, angithi? Mangilikhulumile liyoba njalo. AngisuNkulunkulu otshintsha imiqondo nje njengoba thina siqhelile ukushintsha imiqondo. Ngathi ngithi, "Hayi, ngizakuthatha ngikuyise McDonald." Sengida 5 minutes later ngithola i-call, yazi, bhuti wami, asibonane kulela viki leliya. Sesishintsha imiqondo kanjalo. UNkulunkulu ufuneka athembakale to each and every generation. So if let me ukuyifanisa i-generation, ekudala besizibiza ukuthi ama-tavern, yatshintsha yathi ama-night clubs, ama-disco, yathi tavern, yathi night clubs. So angazi manje sebayibiza ini. Yeah, but it's the same thing. Music still loud, there's still alcohol, there's still, so kushintsha amagama, mara the same pattern still, you understand? So uShebeen Queen must sell Lion Castle, and so noNkulunkulu must be the same God of yesterday, today and forever. Sorry to compare God with Castle and Lager, but it will make sense to our generation to ukwenza i-comparison kanjalo. So now, why sithi according to the word? Namhlanje ngicelile, bazalwane, ngicelile kuBhuti ST, ngathi ngitshilo, ngathi namhlanje sicela scrutinize, but siyenza ama definitions. In every textbook, njengoba siphuma ezikolweni, siyazi ukuthi emva kwe-textbook or before the textbook kukhona into esizibiza ukuthi ama-definitions. Reason being what? So that when you go to whatever you're going to study, you understand the basic, then anything from the basic you add on to it. To give you an example, in mathematics, but when you multiply the basics, you add the exponents. Irrespective how the equation ingaba ingakanani ku grade 12, but ku grade 10 la bakuqala khona bakufundisa ubasic, but mawukhuphuka ukuthi 11 iyakhuphuka ne equation, 12 iyakhuphuka, mara akushintshi definition. It's for your understanding. BODMAS, you understand. Good, how do I solve out this equation? Jump to the BODMAS story. So the same thing. UNkulunkulu must understand ama basic things. Then we can add on the knowledge afuna uku-addisa yona. You cannot just ufuna ukwazi into eziphezulu ungazazi eziphansi. Ziqalaphi? Let's start. We say we call ourselves Christians. Livelaphi lelo gama? Today umuntu athi, "Hayi, I'm not born again, but I'm a Christian." Ukhe wayizwa leyo nto? Abantu basho njalo. Mina, I'm not born again, but ngumKristu. How you become a Christian Yet you're not born when you are not born again? Do you understand? So what does it mean to be born again, and why to be born again? No, yes, rena re se born again. Yabona? Na re bo. Then yabona ukuthi manje seyenzani manje futhi? Seyenza iking a confusion within. Then sesiya classify. I remember namhlanje kuseni izwile bathi there's a community, the gospel community. Ngithi, how kasekhona sesibizwa nangama communities futhi? Sokuyiphi enye i-community futhi, while uNkulunkulu akasiclassify, akasifuna usibona ngama community, ufuna usibona singabantwana bakhe. So let's go there. Why we need to be born again? Uyabuza uNicodemus. Uza nini futhi umfundisi wami? Uze ebusuku. Because izindaba uzivile. Uyeza. And mara uNicodemus asumfananyana. Indoda eliterate. Eyaziyo ama scrolls. So khona into azangayiqonde kulama scrolls. Uthi, "Can a man go back to a mother's womb?" UJesu uthi ayenzeki kanjalo. Eish. Uthi a man must be born Born again. Again. Now, why again? Is because when we are being born, we're born in spirit. Remember, Adam was made from Genesis chapter 1. "Let us make man in our own image." That was the spirit and the mind of God. If mina nawe siyakwazi ukuba nomqabango webusiness, siqabange from la and end up being this. What makes lo nkulunkulu osenzile ukuthi ya naye wayiqabanga, "Let us make man in the spirit," and if yena whatever ichoyo iyadala. Maqeda lapho chapter 2 uthi he formed this man out of the dust, wabreatha umoya wakhe lapho. That's why sihlukene singayi-3, singumoya, siyi-soul, siyi-human, and people don't get it that way. Because why siyi-soul? The soul is our will, but the spirit is God. But he engraved himself with us. Biology can and scientists can prove that ukuthi we are engraved with God. Igama lakhe libhalwe in each and chromosomes zethu. Lesingangeni lapho. But now, why born again? Is because isono lasasidethacha from kuNkulunkulu. That is why uye wathi, "Adam, ukuphi?" Azakathi nikuphi. Uthe, "Ukuphi?" Where are you? Azakathi ni kuphi, because waqala kuza ukuletha lo Adam ekuyindoda, wabeka umqondo wakhe kule ndoda, wakhulumana laye le ndoda, but le ndoda ya allow something to happen. Do you understand? Wayiqonda. So masiba born again, we are going back to the spirit. That is why uJohn uthi, "Nginibhaphatisa out of your repentance ngamanzi, kodwa yena uyeza uzonibhaphatisa ngomlilo." You understand? Now uzonibhaphatisa ngomlilo. So uthi out of repentance qala. So it means we need to recognize ukuthi when we repent, the word "re", prefix re, it means going back, rewind, repeat. Re, the prefix "re" is going back. So it means when you repent, you are going back to the pent. Pent means above. You're going back to the above. And again, the synonym of pent again, it means 50. Let me show you something and shock you. 50, it's Pentecost. That's why uMoya Ngcwele ufike on the day of Pentecost. How do they calculate it? By 7 weeks times 7 days, which is 49. Funeka iwele on the Sabbath. It makes 50. Wow. Okay. So the repentance is going back to the above. Then the going the above, we are baptized. You go to baptism and you are going to get the Holy Spirit that endorsed himself on the very same day when the Jerusalem go na le mokete, there was a festival of Pentecost. And he came on that particular day, flowed on that particular day. So connecting, uNkulunkulu, he likes to connect the dots. Yabona leya sketch sabantwana, mayithi 1 ithi 2 u2 3 u50, bese mawulandela u1 2 3, bafuna ukubona ukuthi umntana uyaunderstand ilogic, mara ku end up kuphuma ielephant. Asithi 1 2 3, so 1 2 bese uyabona le drawing le, bese kuphuma ielephant or kuphuma ilion, ukuthini thini, bafuna ukubona ilogic, but kuzophuma something. NakuNkulunkulu ukuthathukisa le ukuthi, but those things, that is why lithi iBhayibheli, "Study to show thyself approved," because only then the Holy Spirit can unravel such mysteries ukuthi why did I come on that particular day, why and why is it important? That is why uthi yena uzonipha the gifts of the Spirit, because now when you go back Genesis again, baba, uGenesis uthini? Uthi, "Be fruitful and multiply." Now makathi fruitful, fruitful is the same spirit, the seven spirits of God, remember? And in the book of Galatians, the fruits of the Spirit, love, kind, tolerance, and he is the same. Yabona ukuthi when you being born again, you are reconnected to the version of you of Genesis chapter 1. So the being born again is not sengizosonta. Uh-uh. You're going back to God. Because when he was making you and me, la athi have dominion kuphi? La emhlabeni. Let them have dominion la emhlabeni. So usenzela ukuthi siphile la emhlabeni. So that is why uJesu makazahamba athi, "Baba, basasemhlabeni." Maye basasemhlabeni. So it means ukusindiswa, to be born again, you are reconnected to God and uyasindiswa. Sindiswa ini? To drive to come to you. Izolo ninini sizwile abantwana bayi-14 bashonile at 7 o'clock. Who thought of that when they were collecting them? I'm not saying banelishwa qha, ngizama ukuthi izinto ziyahlelwa mkhathi wakaSathane. So masisindiswa, even if siyatshontshwa, uthini uPete, uthini uPaul? Uthi, "Kufa, where's your sting? Ngoba ukuphila kwami kumsebenzela, ukuhamba is by far better." So uyayibona ukuthi insindiso, makathi ngingu-Alpha, ungambalekela baba u-Alpha, kodwa u-Omega uzokuthola on your deathbed. So ngifuna singene sisi-interlinke nale ndaba ye-tithe, yes. Now remember now, sina masindiswa ke, mawusindiswa, we are going back to the mind of God. Now then there's a abantwana bakaNkuluNkulu laba yabakhethwa, babizwa bo-Israel, samkhumbula? Yeah. Abantwana, it's a nation of God. People misinterpret this. Hebrews, Jews and Israelites into eyi-one. Uyavuma? Hebrews, Ama-Hebrews namaJuda Jews, Israelites, nama-Israel. Into eyi-one. Umzala. The language of God is Hebrews, Aramaic. It's a family. It's a family. Kuzala bani? Kuzala uJuda, angithi uzala uJuda, kuzala uJacob. UJacob, umfazi wakhe uyadecide ukuthi lo ngizombiza ukuthi uJuda. UJuda kulapho kuvela uJesu. Then maceda lapho, the same husband Jacob decides to say, "You know what, lento ngayitshontshela ubhuti wami, athi ngirepent." Kulapho igama lakhe liyashintsha, liba uIsraelite. So yabona ukuthi abamzala bonke, akuhlukananga lutho, but ukungazi makes us to separate. Abahlukene labantu, akuhlukananga. But then God has trained this nation. Uyaqala manje uthi, "This 12 tribes, one of you is going to be a priest tribe." Kulapho kuzoba nabafundisi abazonihola emoyeni. Now uyamtshela uMoses ukuthi, "Moses, Aaron," utshela uAaron, yabona, uNkulunkulu khuluma noMoses, utshela uAaron ayenze lokhu, ayenze lokhu, ayenze lokhu, ayenze lokhu. Uyamdirector. Ziningi ngazikhuluma, but siza kule tithing. Aceda lapho uthi, "Tshela the nations ukuthi bakhiphe the tenth of their harvests." Now azange ithi mali, ithi the tenth of their harvest, because mina ngibaphe iland, ngibaphe imfuyo. Abafundisi ngibafuna nje basebenze etempeleni yami kuphela. That is why the Levites, they never had a land. Any other of their brothers, they had lands, so that they may be able to feed them. Nabo bane-task. Kufika the widows, kufika the orphans, kufika the foreigners, kufika the passing by, balambile, bakhathele, they've been walking, abanama-Uber njengathi, they walk distance, so afuna amanzi. So everything must be provided. Kuphi? Etempeleni. Why etempeleni? Because everybody believed ukuthi when the temple is where the ark of covenant, lapho uhlala uNkulunkulu lapho. So lo nkulunkulu is a merciful God, irrespective whether I believe in him or I don't, but I know he's a merciful God. So mangiya laphaya ngicela amanzi, I don't expect you to tell me ukuthi are you born again, uyamthanda uNkulunkulu, awumthanda. I must show love. I must show love and kindness to you. By showing that, sengishumayelile, ngiqedile, so ngiconvincile ukuthi uyathandeka lo nkulunkulu, akasazi ukhukhumezi, ngoba love doesn't have pride. Uyabona ukuthi zihlangana kuphi? Now uNkulunkulu uthi kulaba, "Lethani i-tithing." Namaqeda lapho uthi, "The tithing of your harvest," depending iya kanjani ke manje, yahluka. Ngisakhuluma ngenation le uIsraelite, siku Old Testament. Maqeda lapho uthi, "The tithing of your nation, ngifuna maybe a 3 years ye repentance, depending ukuthi niqelani nina bakaMathobela, niqelani nina bakaMbangula, niqelani bakaDlamini, ngifuna kanjani, or ni expected to give it like that." But mayiqeda lapho ithi, "Where God points you." Uyakukhombisa ukuthi isekuphi. And uthi lapha ku-Deuteronomy 14, uthi, and abayithanda abafundisi lelo vesi, awu shem, bayalijampa mfundisi wami, but uthi lapho mabe kukude lapho, tshintshani this tithing, yenzeni. Imali. Now let's go back, it was never money. But maybe somebody would say, angivele manje nowadays asinamasimu. Ngiyabonga leyo nto le usho njalo, but now hold on, maqeda lapho uthi nidlini ninonke ilikhaya, maqeda lapho uthi uzithengele a strong drink. Yeah, yazi strong drink angithi, yeah, le uno wayiphuza ama grapes. Yabona? Iphuze ishisa. Yeah, iphuza eshisayo, ba re ka Sepedi lenakana la monna mosebidi, yabona? Yeah, o re ha ha, ujabule, ni enjoy. That's what God says. Uyayiphinda futhi ku-22, Deuteronomy 22. Now ngiyayithanda le question ongibuza yona. When you look at, that is why ngithi when you study the Bible, okay, before I get to that point, you study the Bible, do you know CPR le? Okay, yeah. Now kukhona lo mshini esinawo bathi i-AID, auxiliary power unit, something like that, le ethi tito tito, yabona? Okay. Now mayenza so, isho ukuthini? There's a pulse. Then when it's a flat line, the person is dead. Now when you read the word, ikuthatha ikwisale, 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 you see the pulse of God. But when you start to read the Bible from Genesis to Revelation, straight line, ngeke umbone uNkulunkulu. Ngizokubuya ngisho why am I relating that? UNkulunkulu kupha leyanto, uthi, "Israel, do this." Maqeda lapho uMatthew bayambuza uJesu, bathi, "Uthini ngetithing?" Uthi is because sekumoshakele in the temple, seyimoshakele le ndaba ye-tithing, because sokhona le bukgopo, greediness, seyidlalile le game le. It has gone for too long over the chapters. Bese uJesu bayambuza ngothi, uthi, "Because nizongibuza ngento eni, instead of you nigade izinto ezi-relevant, nizongibuza ngama-cumin, nizongibuza ngama-spices, nizothini," because they made money. So uJesu sekayisusa umqondo lapho, because nasekaletha the good news ngaye. Maqeda lapho uCorinthians uthini? Uthi, "Give with a cheerful heart." Akasakuphoqeleli, because khumbule thina ma Gentiles masingena insindisweni asizazi miyetlo. Yini miyetlo? Rituals. Rituals, yeah. Asizazi. The Israel used to do that. Now can I shock you? When you bring that tithe as an Israelite, boyihambisa nembuzi, bese uzothini wena, mfowethu? Mina ngumzalwane, angihlabi, which is true, asisahlabi thina, but why ufuna tithing yami? Ngoba asiqedelele maya in the outer courts, mayilethwa bakaDlamini, thina bakaDlamini anginashweleza kuJehova, umpriest ungaphandle. Ithi iBhayibheli umlilo bowulethwa ingelosi from the heavens, bokungalayitwa. That is why abantwana bakhe babulawa uNkulunkulu, besebenza imagic yabo, bazilayitela umlilo, sokuyaxova kovana manje. So baletha the, so beyiza ngegazi le, the ram or the heifer. Ayizeli i-tithing, ihamba negazi. So when you want to us to continue tithing, mangize nembuzi esontweni. Asikhulume iqiniso, baba, mangize nembuzi. Imbuzi. But uthini izwi? Uthi uJesu became the ultimate atonement. Asadingi lezo imbuzi because bezingafinyeleli. That's why it was behamba ngescent, impepho. The scent. Ngoba igazi liyanuka phela maselishisa, so khona umnuko omuhle omnandi ufikelela uNkulunkulu. But then uFirst Peter uthini? Hithi he was the lamb that was slain before Eish. before Eish. isikhathi siqala somhlaba. So it means when God was creating 7 days, all the things was created for 7 days, they were bought by the blood of the lamb. That is why ithi he is the Lord. The word Lord means he's an owner. Lord means owner. Angithi mawuthenga indlu, you become what? A landlord. So that is why John chapter 1 ithi verse 3, everything that was made for him, through him, and nothing was made without him. Oh. No wonder mabambuza bathi, "Uthini ngesabatha? Why do you heal people?" Say uthi, "Sabatha was made for me." The rest of God, ukungqengqa kukaJehova Eish. Was for Christ. That's why kuKristu kukhona ukuthula. So in other words, we are not allowed to pay tithe. For what? That's why ngikutshela ngithi masiyenza le Israel, remember, he's a nation of God, was expected because out of him there were nations coming out of him. Do you understand? So masesingena ungena uJesu ufaka nathi the Gentiles, sesiyangena. That is why uthi there's no Jew no Gentiles, sesihlangene. That is why uthi angeke nginijaje, kusho uNkulunkulu, uthi angeke nginijaje based on the holidays, on the festivals or any other rituals ezebezenzeka. There's so much. I mean, do you know with the Jews, they still celebrate Pentecost? Pentecost is not the Holy Spirit, it's a festival. He came on that day. On that day. It's not the Holy Spirit. So umuntu mathi mina ngumPentecost, what do you mean? Is the Holy Spirit? No. Why angazange abe uPentecost uJesu makabhabhadiswa? Ngoba he came kuJesu. Maqeda ukuphuma emanzini. Siqondeni. So uyasikhulula to those kind of rituals ebeze expected from the Israelites. That's why uJohn uthi, "I came for my own, my own didn't even recognize me." Eish. So uzobuya futhi abuyele bona. Likhona, yabona manje liqhaphakile ivangeli kanjani, sidlala kanjani. Liyoba scarce these podcasts, these secrets. There will be archives for a lot of us. Sizosifihla phansi kwamasofa because kuyofika umbuso ozothi sifuna lo CJ, sifuna lo Dlamini. Ebebakhuluma kaso. That's why ithi you will be nizohambiswa niswe kuma prisons like I suffered. So indaba yelo ye tithing nayi, which yini eyenza uJesu waba perturbed, wakwata lapha etempeleni? 'Cause manje there's an exchange of money. I understand exchange of money. Let me explain. IDove, let's say iDove is R20. Ngivela from Pretoria and the place of praise, it's Johannesburg. And nami ngizitabalazela ukuthi ngifike nalight. Ngiphethe vele lo R20. But now ngiyafika, iDove sayithengisa nge-R20, sesithengisa nge-R40. And you need to go uyocela uxolo kuNkulunkulu. So wenzani? I-loan. Yo. That is why they were doing a lot of loans etempeleni. A lot of exchange rates. A lot of business. So uJesu enhleke naye uyiswe yini lapha esiphambanweni, udisturb ibusiness yethu in the name of Bible, in the name of God. Sifihla ngalezwi, yet we have manipulated the word. That's why ukhona omunye umfundisi bayamgxeka khona manje, uthe valani iminyango, akunamuntu ozophuma ongakhipha nge-$1,000. Eish. Ubane nge-$1,000. Eish. Eish. Iminyango yavalwa. In America ke abadlali ke baya ku-podcasta ke, baya ku-interview, bathi uthe bavala iminyango. Hayi, mina ngibe bakhululekile, hayi, uthe bavala iminyango. So next time, do you think people will go to hear izwi kaNkulunkulu or uzothi anginayo imali yokunikela? Eish. Yeah, ne. Utheni uKristu? Onikele kakhulu loyamfazi loya, onikele kakhulu uloyamfazi loya. So into zeyimali, mfowethu, uJesu bekazi ukuthi it will be a problem. Uthi uNkulunkulu, there are two gods in this world. Akathi yena noSathane, uthi mina noMammon. He doesn't compare himself, he doesn't rate himself with noSathane. There are two gods, it's me and Mammon, which Jesu uthini? Mammon will answer for you. And uya-answer. Mawufuna le speaker, wenzani? Awuthi ngegama likaJesu ngifuna ispeaker. Mawufika whatever Temu, bazothi amen, kodwa is 400 and bani bani. Ish. I get it. Do you understand? It has to answer. Bese u-400 awunayo, bese uyofunani? Uzofuna ukugqekaza ke kithi, thatha imali yami ye-rent Eish. to make that speaker. Mawuceda lapho sikuthengele i-Rolls Royce, do you uyasifaka thina bogogo, uyasilifta, uchome uthi, "I have a 32 bedroom house," imali in the name of tithing, yet awukwazi nokuhabarisha umuntu oyi-one, umuphe just a shower, a decent shower and a decent meal. Uchaza nje ukuthi ibandla lingithengele indlu. Asithi hlupheka, ngoba mawuthi uyalifunda lapha in the Book of Acts, ma the Holy Spirit has imparted kubafundi bakhe, sebeyaqala bayashumayela oPeter, bathini? Lithi iBhayibheli bekunabantu abarich bathengisa ama-properties wabo to ukuhambisa ivangeli ukuthi sidle sonke. Today let's go to fasting, isikhathi sakhona manje. Let's get to that definition of fasting. Asiphumanga topic, siya sisa interlinka yonke into. What is fasting? It's not to eat. It's not a religious word, it's an English word. That's why uma ngikuvusa ekuseni with bacon and eggs, ngithi ngikupha ini? I-breakfast. Thank you. Ngikupha break fast because you've been sleeping, not eating. So when you eat something, you break the fast by anything, i-banana, i-oats, anything. Now people misinterpret the word fasting, interlinking nale tithing, still manipulating people nge-fasting. Fasting, hayi, asifasteni ngoba uJanuary. Why you should be fasting ngoba uJanuary? Oh, uNkulunkulu wasekhasino mangifaka uJanuary uzongipha u11 months wonke, bese mina ngiphile nje recklessly because ngimfastele mina nguJanuary. Hayi, asenzeni uDaniel fasting. Njengoba uyitsho, is Daniel's comma. In English, when something's got a apostrophe s, it belongs to that person. It's Daniel's fasting. Go and find out why Daniel had to fast. He didn't have to take 21 days. God, the Bible says he answered him immediately, but umkhuleko wakhe wabambeka for 21 days. Could have been 12 days, could have been anything. But ask yourself why he had to fast. Maybe someone would say, like, do you mean we should not fast? We should be fasting for understand what you're doing. Ungayi ifana ukuthi ngisontweni, then mangiceda ngesontweni ngibuyele edakini. You don't know why you're going to church just because it's Sunday. Between 9 and 12 siye esontweni. After uyeleni esontweni? Hayi, ake re kerekeng ha asinako kereke uyetseng? Why do you go? You understand? So why do you fast? Uzituba kanjani? Uzitubelani umzimba? Angidli inyama because it's January. Why idla inyama? There's a reason why Daniel didn't eat that meat, because he went endaweni yaka endaweni mayihlaba inyama, ihlaba in a certain ritual. Remember now, he's falling into the Old Testament. He's falling from kuloya mhlambi lo Nkulunkulu ofuna ukuthi there are many nations will come out of you. So basabambe the libitsang imigomo zikaNkulunkulu. So ulo ubajabulele, they are going to be nibizana ama learnership or whatever and whatever, bazosebenzela lenkosi. He's giving them a good meal. In fact, it was not a bad meal, it was a good meal. It is known ukuthi izobayenza fit and whatever. It was a good meal, but problem. Inyama the way ihlabelwa ngikhona ikhulu, iyakhulunyelwa. Yayibona ukuthi masisindiswa, sisindiselwani? Khona izinto ezikhulunyelwa. Ungeza kwami uthi uvakashela u-anti wakho, ngithi, "Molo mntana, kunjani mntana kabhuti?" "Hey anti, ngiyaphila." Waceda lapho, "Hayi, ngihlaba inkukhu." Wena uzicabangele ngizihlabela inkukhu, kanti mina bengikhuluma nendumba yami. Insindiso ikwenzani? Ithi the anointing that breaks the yoke. Yo. I know of a boy that uMoya Ngcolo wangidescend, wathi ungamtshela ukuthi angahamba ekhaya. Ngamkhalela, ngathi ungaye ekhaya, ngiyangathi ungaye ekhaya, kanti nami I had to go overseas. When I came back, he was dead. Anti wakhwambiza, wathi wozodla, kanti uyayazi ukuthi umhlabele ini. Ngaqeda ukuyidla, washona. Akasindiswanga ke yena, yamthola. So you understand ukuthi sisindiswa, makathi sasindiswa, sindiswa from the wrath of God and nezinto nini nisibekela zona endleleni. Today we driving cars ezibikwayo emkhathini. Uzothi usisi nje ufaka i-makeup. Hayi man, yonke into ibikwe emkhathini man. Nalama mic la abikwe emkhathini. Baniyoshumayela lapha, bathatha imic bayifaka endumbeni yakhona, bese bathi hamba ushumayela. Same clothes that we are wearing. Yeah, same clothes, same brands. Mara mawuzigcoka, it's the anointing that breaks the yoke. So umkhathi noma whether even noma zingabizwanga emkhathini ke, phela ngikwazi. Today sidla amabisi. Mawuthi ubheka emva kwebisi kunestika. And awuna choice, iclover ikhethile leso sticker. Awuna choice unless uyaka Woolworths uyofuna elinye igama. Manje unayo igama lika Woolworths elinye? Awunayo. Une R20 yaka Clover. But because siyakhululekile ezintweni eziningi ezibamba abaningi abangaka. So masisindiswa siyakhululeka, siveza uNkulunkulu the way angakhona. I may be a dressmaker, but ngihambe nyobika izandla zami emkhathini wakhona. Ningene nilayinte nithi bathe lo sisi uyathunga. And for sure ngiyathunga. Bese mara kunasipili la ngaphakathi shop. Ikulingana uthi mara uthi izokulingana, and for sure kunasipili. Why? The minute makuba nesipili, le ndumbu yakutshela ukuthi ulahlekelwe ibhizinisi, uzohlanya. Undertakers, they go for certain rituals nabo. Bazongcwaba abantu maniphila forever. So do you understand there are so many companies today that rule us, rule our economies, parties, political parties, nabo bahamba bayezindaweni. Maniqeda niyobavotela. Ukuthi for what, awazi nawe. But insindiso takes you out from day every day. That is why uthi Jesu uthi nize nithi manikhuleka, "Give us this day our daily bread." Because lelanga, ilanga, when you define it, remember speaking about definition. When you go to Genesis chapter 1 verse from 5, mayaqala create, "Let there be, let there be." Uthi evening and the morning was a day. Evening, akathi day and the evening. Uthi evening and the morning was a day. Why evening and the morning? Ilanga malifiphala kwenzakalani? Hey, ngena endlini, socabanga ukukhiya amafastere, ngena endlini because ubumnyama buyeza. But uthi, "Give me your word." It means baba maseziyehla imali, ziyehla, ubungani buyaphela. Ihlobo ziyakushiya. Ngiphi izwi lakho? Because joy comes in the morning. Angithi ngila ku studio sakho, zingihambela kahle, ziyangibhedela nami. Kodwa ngeke ngihlale ngithule ngoba izwi kaNkulunkulu funeke liqaqe noma kunini. That's why uthi Paul, whether I'm in chains and bondages, madoda. Ngiyakwazi ukuthobeka. Ngiyakwazi ukuhlupheka, ngiyakwazi nokuba right, kodwa ngizolikhuluma linjalo noma kanjani. Why? Because we have to. Zikhona izinto abantu bamanipulate the past. That is why it's called the Old Testament, ubufakazi bakudala. Mase obusha bulethwa, uthi uJesu, "Ngizele ukufulfilla yonke into." Age 12 uyangena etempeleni. Uthini? Uvula uEzaya. Ezaya konjani? 61, am I right? Isaiah. Uthi? Uthi I'm here to give liberty to the captive. Ukhuluma ivesi lika Ezaya. Umntana ka 12 years. Malithi iBhayibheli, the way alikhulume ngakhona, abantu bathi engathi nguye yena lo. And which was nguye. Bongunguye. That is why uthi kuJohn the Baptist, uthi kumele ukuthi ungibhabhadise ukuze kufulfileke konke. So asaboshwa ama tithing, siboshwa uthando. Uthi, "Oh, no man but love." Ngeke, that's why nginenkinga ngefasting. Mamina nawe kulesikhathi siyafasta, masiqeda lapho, masibreak ifasting, sithini? Ngicela ukubuza i-routine, bayathini ba break ifasting? Bayothandaza. Ithi when you are in fasting, you are in prayers, but when you break the fast, it's when you eat. Masiqeda lapho siyathandaza, bese siqepha tip tip ey'motweni zethu, ngena ka-KFC ngoba ulambile, awusakwazi ufika endlini. Bese mina bengizifihle ngefasting, andinayo. Did I break the fast? Did I break the fast with you? No. That's why ama-Muslims khona into esingaziqonde nebazenza, ngoba into kufuneka sizenzile. They eat together, they wear the same clothes, kungabonakali ukuthi uPatel ulo rich noPatel ungasi rich. When they eat, abadli ngoba singabangani, ngize no ST. Badle etafuleni kuhlala noma ubani, as long you belong to us. Baxova ngesandla esiyi-one erayisini leya, badle, ba-break fasting ebusuku after 4. They eat, they can eat anytime ebusuku, ilanga lingakaveli. Ilanga malivela kuyafastwa, ilanga maliselifiphele kuyadliwa, and kudliwa noma kuphi, noma nobani, futhi kumenywa noma thina. Hayi bazalwane, kulungile, siyekhaya, nqonqonqo, siye emotweni zethu, pum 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 pum, simelwa ama-steak, abanye abanabo bane-tin fish. Lesikhathi ngishaya ngama-program ayi-3 esontweni, bese mina ngiphethe i-apula. Yazi ikhari inuka kamnandi kanjani, i-apula ihwaya kanjani, indlule phambi kwakho, iplate indlule phambi kwakho, ngoba liyathengiswa. Si-raise ama-funds. Why can't you make a pot for those who don't have? I used to do that. And I fought with a lot of people because the Reverend say I knew who were poor. And they will sit for those services. Ayinto ebuhlungu sihlale ulambile, thina sesigcobise nama lipstick, sesisulile, sisimakeupile, namathaya alungisiwe, bafundisi. Nothing wrong to honor abafundisi. But into ebuhlungu ukuthi abazalwane mabangadli bese wena udle, mfundisi, le yangilimaza. Because that tithing, remember, from its original intent, it was saying feed the poor, feed the women who abafelokazi, feed the orphans. Uyabuya futhi ngapha ku-New Testament, uthi uJesu uyabafeeda abantu futhi. He takes and multiplies the loaves and the fishes. Uyabapha nama Pepsi nama ice cream, badle zize zibole ezinye. Ukuze uyohlangana naleya mfazi loya in lo eSamari. Bekwenzakalani? Bebalambile. Uthi, "Hambani niyobraai, hambani nitshisa inyama niyobraai." Wasala wagada lo mfazi, bekambona in the spirit ukuthi yes. Because ezinye indlala zikwenza ukuthi ungacabangi. Ukuthi abanye abantu bayidinga insindiso. Abafundisi baphethwe indlala. Abasaqabanga ukukhuluma iqiniso. In the name of when you give to God. Which God, when the Bible says uJesu makanikela umphefumulo wakhe, itempeli ikhethini eliseparate the Holy of Holies and like kwabonakala ukuthi uNkulunkulu akasekho lapha ya. Ngoba uJesu uthi, "Ngizolakha mina lami itempeli in 3 days elingayenziwanga isandla somuntu. Mina noBaba sizokunqonqoza enhliziyweni yakho." So today mokokota lapha esontweni, ikhitshiwe lo tithing, "Bengicela umama uzibani bani nobaba uzibani bani, abanamali eteksi yakusasa emsebenzini iviki lonke." Hey, batshela ukuthi sobabona beze next, bayokhuleka. Ha, sesivinjwa ngumkhuleko nje kuphela. Sengikhulekile, yes, you are the solution. Nayi imali inikelwe for that reason. Sinikela for these reasons. That's why ithi nikela with a cheerful heart, hayi ngenhliziyo egobekile, because lihamba nothando. You understand ukuthi when I do this, it's for now. Undlule ne-tithing futhi. Tithing was limited to 10%. La ungahamba u-100 as you wish. That's why ithi blessed is what? The hand that does what? That giveth, than the one that receive. Lithini? Blessed is the hand that is born again giving. That is why uNkulunkulu respect principles. Hey ya ne, kuphuca isikhathi nje lapha, mama. Sesingase kugcineni. But this is a very interesting subject. I know ukuthi lapha ekhaya some of you, maybe you might have some questions relating to this subject. Feel free to drop them here on comment section and we'll try maybe as time goes by to organize maybe part two of this subject and then we continue with the very same topic. So we appreciate your support. We appreciate your time kakhulu. So mama, sesifike ngasekugcineni. Yebo. Ngenxa yesikhathi sethu. Maybe your last words, amazwi nje ongavala ngawo, yeah. Kuhle ukufunda izwi kaNkulunkulu. It's free for everyone and uMoya Ngcwele is available for free. It's not worth 7000. He's not worth 350 rands for an hour. He's at any time. Now nithini esihambisa ivangeli, ithi bapheni izwi likaNkulunkulu, bafakeni embusweni, bapheni the good news. What is the good news? Ukuthi ngale kukhona impendulo lezi nina nizifunayo. Mabangangeni econfusionini. Impendulo, uJehova umahala la. UJehova umahala. I remember one time I was accompanying other ladies. They had a problem nge-transport. Then bathi, "Sisi, sicela usikhaphe kuphi kuphi." Ngafika lapha, ngabakhapha. Mangifika lapha, bathi kungenwa nge-150. Ngibuza labantu, ngathi, "Mangifuna uJesu ngana 150, uzenza?" Athi, "Sisi, uyasixakekisa yazi, uyasixakekisa." Ngathi, "But it's a good question. Are you telling me ngizomala ngaphandle la, ngaphakathi nithi he uJesu uyinkosi? Ngiyamfuna mina." Ngabe bese maqeda lapho ngishayiswa imoto, ngiyafa, angitholanga lo nkulunkulu. Asiqaqeni bazalwane. The gospel has been iseyithengisiwe and seyilahlwe kakhulu abazalwane. So babhabhadiseni in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit, so that they may get the gift emina nawe baba sithi sinazo, which are the gifts of the Spirit. Yo, Mama, siyabonga, Mama. Thank you so much, Mama, for gracing us with your presence. We are so very much appreciative for coming to our show. Thank you so much, Mama. Bonga mina, baba. uNkulunkulu abe nawe. We really need men like you who open up for us and thina abantwana bakaNkulunkulu. I like what you said earlier on lapha. Bio yakho wathi 90% Christian issues and we need to verify ngezwi likaNkulunkulu. That's why ngilibanga, ngiyalithanda ukulibamba so and silihloniphe nala, silibeki phansi, you understand? Masikwazi ukuhlonipha ama-bag wethu, siwabeke nezwe sangalibeki phansi, silibeke phezulu. Liyahlonitshwa ngoba lithi wonke amazwi wonke aphefumulelwe yimi la, ayaphila and ayaphilisa. Masingayenza lokhu, sibana such kind of podcast, singajabula kakhulu ukuthi sikhulume amaqiniso. Then people may start to learn the word, Bible made easy. Wow. Thank you so much, bazalwane. Asibonane laphana eThekwini ngomhla ka 2 May, Mkhombane Hall. Siyobe silapho starting from 10 a.m. Let us go and pray together. God bless you. Amen. Amen.